Feria quinta, infra et domadam undecimam per annum. Salvete, fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ece est lexio Sancti Evangelii, secundum Mateum. En illo tempore dixi diasus discipuli suis, orantes autem nolite multum loquis, sicud etnici, putant enim quia in multiloquio suo exaudiantur, no litergo assimilari eis sit enim pater vester quibus opus id vobis antequam petatis eum sic ergo vos orabitis pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sic in celo et in terra panem nostrum super substantialem da nobis hodie et dimite nobis debita nostra sicut et nos dimitimus de vitoribus nostris, et ne inducas nos in tentationem, sed libera nos a malo. Si enim dimiseritis hominibus pecata eorum, dimitet et vobis pater vester celestis. Si autem non dimiseritis hominibus, nec pater vester dimitet peccata vestra. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesus a sus discípulos, Cuando recéis, no uséis muchas palabras como los gentiles, que se imaginan que por hablar mucho les harán caso. No seáis como ellos, pues vuestro Padre sabe lo que os hace falta antes que se lo pidáis. Vosotros rezad así. Padre nuestro del cielo, santificado sea tu nombre, venga tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy el pan nuestro de cada día, perdónanos nuestras ofensas. Pues nosotros hemos perdonado a los que nos han ofendido. No nos dejes caer en la tentación, sino líbranos del maligno. Porque si perdonáis a los demás sus culpas, también vuestro Padre del cielo os perdonará a vosotros. Pero si no perdonáis a los demás, tampoco vuestro Padre perdonará vuestras culpas. Palabra del Señor. Προσευχόμενοι δε με παταλογέσετε ως περχογέθνικοι. Δοκούσιν γάρ ότι εν τε πολυλογία αυτον εισακουσθέσονται. Με ούν χωμοιωθέτε αυτοίς. Οι δεν γάρ ο πατέρ χυμόν, χόν χρέιαν έχετε, προτού χυμάς αιτέσαι για αυτον. Ούτως ούν προσεύχεστε χυμείς, πατέρ χυμόν χωεν τοίς ουρανόης, Hagias zeto el ceto je y to tozele masu, jos en urano don Ton arton gemón, ton epiusion, dos gemín semeron. Callafes gemin ta feilema ta gemón, jos gemé isemon afécamen tois ofeileta is Caimé eis enenques gemás eis y gemás, από του πονερού. Εάν γαρ αφέτε το εις ανθρώπους τα παραπτώματα αυτών, αφέσε η καλχυμήν χω πατέρ χυμών χω ουράνιος. Εάν δε με αφέτε το εις ανθρώπους τα παραπτώματα αυτών, ουδέ χω πατέρ χυμών αφέσε τα παραπτώματα χυμών. Χω λόγος του Κυρίου. Dominus Bobiscum. Benedicat Vos, Omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.